Kigomano kia majani ni gitonyete ntuku ya ijiri ntere cia Kericho. Kigomano giki kijite kenda kwariria kimera giki na gutigira arimi ba majani ni botetheka na kugunika na urimi buu bwa mwanya. Arimi nkabo na arungamiri ba majani ni bakinyitie kigomanone kiu kiria gitite na mbere ntere iu cia Kericho gitongeretwe ni munini wa Rais Rigathi Gachagua. Boniface Mongera na Chikinya. Ni kiri kiuthuranone kia majani gia ntuku ijiri na muthia muciini jwa Kericho. Which is owned 20%. Amwe na kwithirukaria kirurume na gimpio kingi kia mwanya kiria gitumite kirindi kithombiri nya ukabakaba maigo. Kanya kamwe ni rais gokinyira ga kwaria, nethirwa akiakiria kimbiritho kia murutira kirane barwangi rwa majani rwa KTDA. Akibariria mwaka umwe, natio chama cha migambo ewe, DP Gachagua, na augire nyuma ya kithurano giki, no mwanka bakethirwa bakiarikithania nteto, nontu ibo bethitwe bekabakaba mbecha cia arimi. KTDA is operating like government. You know, in government there is a lot of inefficiency and bureaucracy and very wasteful spending. Is what the president is trying to fight in government, but it's not easy. From what I've been told last night, anytime you make profit, you make sure you develop a new project to absorb the new profit instead of taking it to the farmer. DP Gachagua arenderea akauga anene baba KTDA ibethiritwe bethandurira arimi mabukone, na kinya mogaruku nya mabilioni ja mbeca ciria bethitwe bethithia, batithitwe bakiuria arimi amwe akwithirwa bo ene ba mbeca iji. It cannot be that way. It will not happen. Once we agree with CS Energy and we see what we are saving, we must agree that that benefit must go to the farmer. Again, all those projects that you start now, our constitution says anything that affects the stakeholders, there must be public participation. You cannot just sit in Nairobi and start a subsidiary without talking to the farmers. You cannot just sit in Nairobi and start a new project that is costing billions without talking to the owners of that money. Minista o karaja wa urimi aja nthiguruni ya Kenya, Bwana Peter Munya, kwi mwakene jwa 2020, naretire mogaruku jamwe kiri uri bwa kimera kii kia majani, mogaruku jamwe jatumire ma directors bamwe bethirwa bakingwa na baberu batonyithwa obisine. Kibabeku nandi, mogaruruku jameru jaria jari kwithirwa jeretwe thirikari ya Kenya Kwanza, jomba kwithirwa betuma kinya bo bakona barabara. We were looking at statistics last night. You know, people, Wakenya wamechanuka sana. On my phone, because I've never changed my phone, wamenitumia details on the travel of directors of KTDA. Somebody has traveled 36 times in 2 years out of the country. Yeah? On farmers' money. Kigomano kia Kericho ikio kia biiri nyuma ya kia mbere kwithirwa kiithika rutere rwa Meru, aria muthia o mantu mogaruku jakethirwa jeretwe ukurukira obisi ja DP Rigathi Gachagua. Mogaruruku najo jategerete kunoria urimi ni nya kwaramia murimi. Equally, we are publishing regulations on wheeling. Wheeling is where you can produce power in Imenti and push it to one of the factories in Kericho through the transmission network. That basically means you can produce, you can pay for transport, Ketraco. We need to add value to the tea. We need to package here and sell, because even in the market, we may not be having the best tea, but just because it is written Kenyan tea and packaged, what is packaged in those packets are dust. It is not the real Kenyan tea. Nkiripotera Ntoshero TV Njuma, kuuma ja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.